Бзаджэ. Бзаджэм ихьэ къыоцэкъэн нахьи, шӏум ихьэ тхьэ урегъэшх. Бзаджэм удэлэжьэн нахьи хьэм удэлажьэмэ нахьышӏу. Бзаджэ уипащэмэ, бзаджэ ухещэ. Бзаджэм пкӏэ ыубытымэ, пыупкӏи чӏэдз. Бзэджэ гъусэм мысэ уешӏы. Бзаджэм ибзэджагъэ ынахэ халъагъо. Бзэджэ дэлажьэрэ ежьэ хэсрэ зэфэдэ. Бзэджэным мысэ уешӏы. Бзаджэ пшӏагъэу шӏу ущымыгугъ. Бзаджэр джэнджэшыгъо умышӏ. Бзаджэри унэхъугъэ, бзаджэм ӏукӏагъэри унэхъугъэ. Бзэджашӏэм ичылэ цӏыргъущ редзыжьы. Бзэджашӏэм мэзахэр иблагъ. Бзэджашӏэр ерыш, алашэр хьарам. Бзаджэм лъэкъуабэ кӏэт. Бзаджэм илажьэ ынахэ хэлъ. Бзаджэм шӏу дэунэхъу. Бзаджэм ышхырэр шӏум феӏуатэ. Бзаджэм ышӏэрэр шӏум тырелъхьэ. Бзэджэ уцогъу уиӏэмэ, фэдэ охъу. Бзэджэ-наджэ уипыщэгъумэ, уянэ мыгъо ешӏы. Бзаджэри дахэм егъэӏорышӏэ. Гу бзаджэм яжьэм ухегъэсы. Губгъэн зимыӏэм ышӏэрэр шӏоекӏу. Губгъэным шӏомыкӏырэр чылэмэ анахьыкӏ. Губгъэныхьэ бзэджэ лъакъу. Гужъ зиӏэм ынаӏэ зытетыжь. Гужъ зиӏэр цокъэжъкӏэ мао. Джэгъогъу гъэгушӏу.